Sesuai konteks Maulid Baginda Rasul nyang lé geutanyoe nibak buleuen nyoe ka tamudeb bak peunghujong daripada Maulid nyang keupeuet. Mudah-mudahan beujeuet geutanyoe cok suri tauladan nyang mulia, akhlak nyang bijaksana daripada Baginda Rasul, abéh peuet buleuen geutanyoe meumeriahkan, yaitu hari lahirnya Baginda Rasul. Mudah-mudahan dari segi akhlak dan lain sebagainya dapat geutanyoe cok contoh nyang akan selanjutnya geutanyoe ba dalam kehidupan geutanyoe sehari-hari. Dari sekian banyak akhlak dan anjuran-anjuran dan aturan-aturan yang hadir bak Rasulullah, na sebahagian daripada doa-doa Rasul yang barangkali menjadi pedoman dalam kehidupan geutanyoe, di dalam geutanyoe bermasyarakat, dan bahkan di dalam geutanyoe tamudeb di dalam permukaan bumoe Allah Subhanahu wa Taala nyoe. Na padum-padum boh doa yang dipanjatkan oleh Rasul, yang doa nyoe menjadi bahan pertimbangan bagi geutanyoe dalam kehidupan sehari-hari. Bukan berarti setiap doa nyoe terkandung di ateueh pengalaman daripada Rasulullah. Namun terkadang-kadang doa yang dianjarkan oleh Rasulullah nyoe berpedoman kepada geutanyoe di dalam kehidupan sehari-hari. Salah saboh daripada doa Rasul yang sering-sering that-that neudeungoe oleh baginda, neupeudeungoe bak sahabat-sahabat, "Allahumma inni a'udzubika min jaris su." Ya Allah, aku berlindung kepadamu min jaris su, daripada tetangga-tetangga yang jahat. Toh tetangga-tetangga yang jahat, tetangga-tetangga, ureuëng-ureuëng sampéng, bahkan kadang-kadang rakan-rakan geutanyoe yang dapat meupeurhot seumangat geutanyoe dikala geutanyoe ka kong dalam beribadat kepada Allah. Tetangga-tetangga yang dipeurhot seumangat geutanyoe, dikheun bak geutanyoe, "Ho tajak, ka rapi that-that, ka keunong topi," dan lain sebagainya. Dipeurhot seumangat geutanyoe nyang ka geutanyoe nyang kana seumangat. Dipeugadôh seumangat geutanyoe bagi geutanyoe nyang kana seumangat untuk beribadat kepada Allah. Nyoe adalah merupakan tetangga yang jahat ataupun rekan yang jahat. Umpama geutanyoe taneuk tajak beuet, ka rapi geutanyoe pakaian teuh. Dikheun lé ngon teuh, "Peue nyan na jak beuet malam nyoe?" "Nyoe," taseuôt. "Hai peue tajak beuet," geukheun, "ilôn hana kuikot meusidroe pih." Geukheun lé kawan nyan, geukheun lé rakan nyan. 3 minggu 3 malam beuet. 3 malam lhée droe gurée. Lhée droe gurée, lhée boh surah. Maka jih lôn hana kujak beuet. Nyang na lhée gobnyan, lhée boh surah nyang na mumang keu geutanyoe nyang deungoe. Nyan dikheun lé ureuëng nyang peupatah seumangat geutanyoe. Teuma tatanyong balek bak ureuëng nyan, "Man gata nyang 3 malam nyan toh nyang na taikot?" Hai hana meusimalam pih. Jadi meunyoe keu alasan lhée boh surah jeuet keu mumang, jadi watée tacék-cék kon karena memang uap surah mumang di beliau nyan kon. Karena memang gobnyan cit ka mumang droe. Jadi lé gobnyan han ék geuikot dalam pengajian, geutanyoe nyang ka seumangat di dalam meununtut dipeurhot seumangat sehingga geutanyoe hana lé seumangat. Maka oleh Rasulullah neuajarkan doa bagi geutanyoe untuk menghindari daripada kawan-kawan ataupun kerabat-kerabat yang lagée nyan rupa, maupun tetangga-tetangga geutanyoe yang jahat tersebut, dengan doa, "Allahumma inni a'udzubika min jaris su." Ya Allah, lôn berlindung kepada Droeneuh min jaris su, daripada tetangga-tetangga yang jahat. Yang kedua, doa Rasul, "Allahumma inni a'udzubika min zaujin tusyayyibuni qablal masyibi. Ya Allah, lôn berlindung kepada Droeneuh min zaujin tusyayyibuni qablal masyibi, daripada peurumoh-peurumoh kamoe nyang dipeujeuet kamoe ôk kamoe putéh sigohlom trok masa putéh. Jadi peurumoh nyang jahat cit nyoe watée tacék-cék. Geutanyoe watée tacék-cék umu teuh mantong 30, kadang-kadang ka sare putéh ôk teuh. Nyoe Rasulullah neuyue berlindung daripada istri-istri yang mengatur suami, istri-istri yang peusakét ulée suami. Sehingga dengan sebab istri tersebut, geutanyoe lakoe bagaih putéh ôk. Umu 30 ka sare putéh ôk, umu 35 ka sare putéh ôk. Nyang laén nyang ngon-ngon geutanyoe 50 hana lom putéh ôk. Nyan barangkali kadang-kadang watée tacék-cék nyan keuh na ureuëng tukang peuputéh ôk geutanyoe ideh rumoh ideh. Istri yang tidak dapat kita atur dan bahkan meubalek kadang-kadang di jih nyang diatur geutanyoe. Kata-kata bak teubiet bak geutanyoe limong krek, bak jih 10 krek. Nyan meulai phon kadang-kadang watée tawoe, kadang-kadang jula malam tawoe. Nyan pat neuwoe, ka jiteupeue tanyoe tawoe cit bak keudè kupi, hana pat laén. Tanyoe meunyoe bak gampông nyoe meuteumpat pos, inan cit kamoe pat pos geutanyoe inan, itanyong lom. Barô woe, memang lagée nyan. Ureuëng inong na sifeuet meunyét-nyét. Oh, inoe hak barô woe. Lôn piké lôn kirém bantai ngon kasô. Na ureuëng inong nyang lagée nyan peukateun. Watée taseuôt, "Ka lôn woe." Ngon soe neuduek bunoe? Le that peutanyaan. Takheun taseuôt ngon Bang Mae. "Mae tah?" "Mae ujong rak tunong ideh." "Soe po aneuk?" Na saja ditanyong sehingga geutanyoe dianggap sang-sang kon lakoe. Sakét ulée deungon peurumoh-peurumoh lagée nyan. Brat tameukreueh teuk geutanyoe, neutaliek keudeh lôn. Bham takheun kutaliek ka lhée, meupayah teuk klik di bak sagoe dapu. Maka oleh Rasulullah neuajarkan bagi geutanyoe umat neuh, neuyue meulindong keupada istri. Pakon? Karena istri-istri nyang model lagée nyoe, tusyayyibuni qablal masyibi, ipeusakét ulée geutanyoe sehingga putéh ôk geutanyoe sigohlom trok masa. Karena memang mayoritas daripada istri jareueng geutanyoe teumé nyang lagée geuseubutkan soleha. Sehingga ibaratkan istri soleha tersebut tadapati lagée ibarat geutanyoe teumé aak putéh sayeuep. Aak mandum itam sayeuep. Namun untuk geutanyoe teumé aak nyang putéh sayeuep nyoe langka. Maka meunyoe geutanyoe dapati istri nyang soleha, ini jareueng na bu. Baik istri lôn ataupun istri geutanyoe mandum, nyang sikrek dua teutap na. Kreueh bacut, ban keue ngon ban likot. Maka oleh karena demikian, sama-sama uroe nyoe geutanyoe tameuamai keu lôn ataupun keu ureuëng droeneuh mandum, Allahumma inni a'udzubika min zaujin tusyayyibuni qablal masyibi. Ya Allah, lôn meulindong keupada Droeneuh daripada istri-istri yang membuat kami, yang membuat aku putih rambut sebelum masanya putih rambut. Nyan doa nyang keudua nyang diajarkan oleh Rasulullah. Nyang keulhée, Allahumma inni a'udzubika min waladin yakunu alayya rabban. Ya Allah, lôn meulindong keupada Droeneuh daripada aneuk yang membawaki anak tersebut mengaturku. Aneuk nyang diatô lôn, ya Allah, lôn beurlindong bék na, ya Allah. Meunyoe sangkira ka na aneuk nyan uroe nyoe dimeuatô lôn, ya Allah, neupeusadar, ya Allah. Nyan efek daripada doa. Keujeuet Abu geutanyoe dapati uroe nyoe, le that-that geutanyoe ka talo deungon aneuk. Le that-that aneuk membangkang geutanyoe ureuëng syik. Le nyang geutanyoe dapati setiap daerah-daerah, setiap gampông, terkadang-kadang geutanyoe kapuh bacut geutanyoe yue jak beuet aneuk. Pakon? Karena mereka sudah lalai dengan permainan-permainan, ka lalée deungon game, Abu, ka sibuk deungon HP. Meunyoe surah daerah-daerah lôn, Abu, nyan ka meuduek nyan bak peuti jaga, karena memang jinoe ka sari gampông ka dipeuna lom peuti jaga. Meutumpok duek bak peuti jaga, watée malam geupike lé ureuëng syik ka trok bak balée. Ateueh nama geukalon aneuëk ka meuija krông, ka geupakée topi, nyoe geupike nyoe ka trok bak balée. Tapi padahai aneuëk geutanyoe meusapat diduek bak peuti jaga. Sigohlom na peuti jaga diduek bak tembok meulasah. Nyang pokok bak balée hana trok. Sangkira meunyoe teukeudi hana takontrol lé geutanyoe ureuëng syik, nyoe cit hana trok. Hana trok bak balée. Pajan diwoe, poh 10 eunteuk sigoe diwoe ngon aneuëk nyang laén nyang na jak beuet. Nyoe meunan-meunan lah kira-kira peukateun-peukateun aneuëk geutanyoe, Abu. Maka watée ka lagée nyan, Abu, sedangkan geutanyoe adalah ureuëng nyang paleng berhak bertanggung jaweueb di ateueh aneuëk dan istri, tentu hal nyoe hana tabiarkan. Ketika geutanyoe lheueh tajok beuet bak abi, bak waled lain sebagainya, bak balai pengajian, nyoe harus diiringi deungon geutanyoe beutakontrol aneuëk, peu kheueh aneuëk tersebut trok bak balée atawa kadang-kadang hana trok bak balée. Teuma meunyoe teukeudi memang hana trok, lheueh tajok beuet aneuëk, kemudian hana lé takontrol-kontrol, sehingga aneuëk tersebut hana trok bak balée, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe nyoe gohlom glah deungon Allah. Sehingga apabila aneuëk tersebut jiôh daripada aturan-aturan Allah, maka geutanyoe lah nyang berhak menanggung semua tanggung jawab. Meunyoe jinoe, Abu, umpama aneuëk geutanyoe mantong SD, mantong SMP, nyoe mantong dalam pengawasan geutanyoe, nyang namun kadang-kadang hana taawasi deungon sepenuh jih, nyan akan merembeh kepada SMA dan sampai jih dewasa. Teuma keulalaian awai, Abu, sejak SMP, SD, nyoe merembeh kepada sampai jih baligh, nyoe mantong terpundak keulalaian tersebut, nyoe terpundak di ateueh geutanyoe dosa, Abu. Sehingga neupeugah lé Rasulullah, siksaan nyang paleng rayeuk dan suasana nyang paleng menegangkan teuma di uroe akhirat adalah ketika Allah neupeudong geutanyoe dan geupeudong aneuëk geutanyoe. Dikheun oleh aneuëk nyang kadang-kadang ka rôh dalam neuraka, nyang ka beurhak tamong dalam neuraka, "Ya Rabbana, khudz lana bihaqqina minhu." Ya Allah, neucok hak kamoe, ya Allah, nyang kamoe nyoe ka jaminan dalam neuraka, minhu, neujok keupada ureuëng nyan. Siapakah nyang dimaksud ureuëng nyan watée nyan, Abu? Adalah geutanyoe, ureuëng syik. Hu adalah merupakan zamir terhadap ureuëng agam. Teuntée tujuan nyang dimaksud oleh aneuëk adalah seorang ayah. Man hu adalah agam, meunyoe bahasa Aceh sigam, Abu. Meunyoe uroe nyoe disebut geutanyoe dihôi geutanyoe ayah, uroe nyoe dihôi geutanyoe bapak, maka siap-siaplah di hadapan Allah, mereka akan menunjuk di atas mata kita deungon sebutan sigam nyoe, "Ya Allah, kamoe ka lalée dalam donya. Ya Allah, kamoe hana meupeubuet ibadat keupada Droeneuh, ya Allah, di dalam donya." Teuntée deungon seubab minhu siagam nyoe, ya Allah. Hana diyue kamoe, hana dipeurintah kamoe seumahyang. Woe kamoe sikula leuhô hana diyue seumahyang leuhô. Watée trok watée asa hana geuyue seumahyang asar. Dan bahkan suboh kadang-kadang gobnyan sayang keupada kamoe, hana geusungket kamoe untuk seumbahyang suboh nyoe. Hak kamoe, ya Allah, uroe nyoe, khudz lana bihaqqina minhu. Cok, ya Allah, hak kamoe, ya Allah. Cok siksaan kamoe, ya Allah, peuduek minhu di ateueh siagam nyoe. Maka teungku hadirin sidang jamaah nyang dimuliakan Allah, keuwajiban geutanyoe di ateueh aneuëk beu geutanyoe jalankan sesuai dumna tanggong jaweueb geutanyoe keupada aneuëk geutanyoe dan bahkan keupada istri geutanyoe, nyang geutanyoe juga bertanggong jaweueb di ateueh keujahilan nyang na bak istri geutanyoe. Apabila uroe nyoe, Abu, terkadang-kadang na majlis taklim ureuëng inong hana peurumoh geutanyoe, nyoe meurupakan salah saboh akan trok ceulaka di uroe akhirat bagi geutanyoe seorang suami. Apabila aneuk geutanyoe abu hana dalam pendidikan beuet, nyan geutanyoe ka teumasok keupada ureuëng-ureuëng nyang rugoe teuma di uroe akhirat, karena geutanyoe akan neupeuhadap oleh Allah deungon aneuk teuma di yaumil akhirah. Itunyok di ateueh mata geutanyoe, karena geutanyoe ka lalai di dalam mendidik mereka. Doa nyang seulanjut jih nyang dipanjatkan oleh Rasul, "Allahumma inni a'udzubika min malin yakunu alayya azaban." Ya Allah, lôn berlindung kepada Droeneuh, ya Allah, min malin, daripada harta, yakunu alayya azaban, nyang harta tersebut jeuet keu azeueb, jeuet membawa keu azeueb di ateueh lôn. Abu hadirin sidang jamaah nyang dimuliakan oleh Allah, harta nyang uroe nyoe geutanyoe miliki, nyoe meubagi-bagi, Abu. Kadang-kadang harta tersebut bermanfaat kepada jalan yang Allah ridhai, dan bahkan kadang-kadang le that-that harta nyang geutanyoe miliki uroe nyoe, bahkan kadang-kadang tanyoe dapati daripada nyang azeueb, daripada nyang hareuem, taba kepada nyang Allah hareuem. Maka uroe nyoe, Abu, harta nyang geutanyoe miliki, selama geutanyoe mantong udeb, selama harta tersebut mantong geutanyoe geutitip oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe adalah keuseumpatan bagi geutanyoe untuk geutanyoe salurkan bak jalan Allah, bak jalan nyang Allah ridhai. Lagée masjid geutanyoe, watée takalon na granit nyang memang gohlom lheueh, nyoe tameulomba-lomba, Bu, tajadikan harta geutanyoe. Seupetak tanah barangkali kadang-kadang luwah tanoh geutanyoe. Hana keuseumpatan, Abu, keutika geutanyoe ka meuninggai. Meunyoe paih diwaréh deungon aneuk, aneuk nyan dicok harta diwakafkan keupada geutanyoe. Tapi meunyoe teukeudi aneuk hana dihira keupada geutanyoe, hana diingat keupada geutanyoe, harta nyang uroe nyoe geutanyoe keubah, akan teutapi han jeuet keu manfaat keupada geutanyoe dikala geutanyoe maté. Meunyoe meunan, Abu, keuseumpatan geutanyoe mantong udeb, tacok meunyoe surah tanoh geutanyoe luwah, tapeubloe, tapeugét masjid seulama geutanyoe mantong udeb, geutanyoe bahkan kadang-kadang mangat asoe teuh keutika deuh tangieng, "Oh, nyan granit nyang lôn wakaf. Oh, nyan tembok, nyan teumpat nyang lôn wakaf. Nyan bintéh nyan na roh lôn cor, na roh lôn tukang keurija, lôn seudeukahkan pahala ie ruôh lôn." Mangat asoe teuh, Abu, keutika geutanyoe tajak seumayang Jumat, geutanyoe kalon hasil daripada wakaf geutanyoe. Meunyoe meunan, Abu, seuluruh harta nyang geutanyoe miliki, secara garis besar, na nyang menjadi azeueb kepada geutanyoe dan bahkan na nyang akan mendapati pahala dan jariah kepada geutanyoe, maka tameulomba-lomba geutanyoe, Abu, uroe nyoe untuk tajadikan harta nyang lé geutanyoe tamiliki uroe nyoe seumasa geutanyoe na udeb mantong neubri umu panyang oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapergunakan kesempatan tersebut untuk geutanyoe sumbangkan, untuk geutanyoe cicipi, geutanyoe lihat, geutanyoe deungon pandangan mata geutanyoe bahwa geutanyoe na tasumbangkan harta geutanyoe bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Umpama uroe nyoe, Abu, teubai péng geutanyoe ba uroe nyoe, nyang dilôb dalam céléng padum ôn padum. Nyang paleng le 10 ribée, nyang paleng reundah 1 ribée. Watée takirih keureuh, takirih keureuh dalam bheb geutanyoe, takalon di ateueh ôn 100, di bawah nyan ôn 50. Takirih keureuh lom na ôn 5 ribée. Kadang-kadang tangieng na ôn 1 ribée sisa, hana jadeh tacok ôn 5 ribée. Cok geutanyoe tatarek ôn 1 ribée, bam tatiek dalam kotak amal. Toh nyang hak geutanyoe, toh nyang jeuet keu harta, nyang jeuet keu jariah geutanyoe uroe akhirat, nyan keuh harta 1 ribée nyan, Abu. Uroe nyoe taba péng kadang-kadang 300 ribée geutanyoe. Wab na péng 1 ribée di dalam bheb teuh, nyan keuh harta nyan roh tajok, nyang laén hana roh tajok. Teuingat teuh breuh kadang-kadang ka abéh. Teuingat teuh nyoe ka trok masa tôb listrik, masa tôb PDAM. Hana roh tacok karena le keubutuhan-keubutuhan udeb nyang laén nyang lé geutanyoe seakan-akan wajéb geutanyoe peunuhi, dan kadang-kadang untuk geutanyoe woe bak Allah geutanyoe tuwoe teuh, padahai harta nyan geutanyoe nyang peusapat, harta nyan geutanyoe nyang cari. Maka hadirin sidang jamaah yang dimuliakan Allah, oleh Rasul neumeudoa, neumeulindong daripada harta-harta nyang harta tersebut jeuet keu azeueb keupada geutanyoe dikala geutanyoe ka tawoe bak Allah di uroe akhirat. Doa nyang keupeuet, "Allahumma inni a'udzubika min khalilin makirin." Ya Allah, lôn meulindong keupada Droeneuh daripada teman-teman nyang khianat. "Ainuhu tarani wa qalbuhu yar'ani." Matanya melihatku, sedangkan hatinya itu menguasaiku. Ya Allah, lôn meulindong bak ngon-ngon nyang khianat, ya Allah. Kiban ngon nyang khianat? Dipeugah lé ngon, lôn sajan gata. Ikalon ateueh geutanyoe teunang mantong, aman nyan. Nyoe kali nyoe lôn sajan kah. "Wa qalbuhu yar'ani," seudangkan até jih hanya dipantau-pantau geutanyoe nyoe kiban ka hi jih. Artinya apa? Kawan nyang khianat. Kawan yang mengakui dirinya itu bersama kita, namun padahai hanya fiktif belaka, mereka itu menguasai kita, memanfaatkan geutanyoe. "In ra'a hasanatan dafanaha." Apabila dia melihat kebaikan-kebaikan daripada kita, dia menyembunyikan. Ateueh nama nyang gét-gét tapeubuet, disebarkan bak ureuëng nyang laén, hana. Ditôb. Gét tapeubuet, ditôb, disebarkan bak ureuëng nyang laén, hana pane na. Hana dipeubuet sapeue, hana. Kebaikan-kebaikan, peue-peue mantong kinerja-kinerja jih hana takalon. Seulama nyoe hana bak geutanyoe, bak gampông geutanyoe hana. "Wa in ra'a sayyi'atan ada'aha." Sedangkan keburukan-keburukan yang diteumé bak geutanyoe, dia menyebarkannya. Atra nyang gét bak geutanyoe disom. Atra nyang brok bak geutanyoe dibuka, disebarkan bak ureuëng nyang laén. Nyoe oleh Rasulullah neumeulindong, nyang neuajarkan bak geutanyoe untuk geutanyoe meulindong daripada kawan-kawan nyang makirin, yaitu ngon-ngon nyang dapat mengkhianati geutanyoe. Le geutanyoe abu tameungon-meungon, nyang namun kadang-kadang ngon nyoe terbagi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh, na ngon nyang jeuet taba dalam kama, artinya jeuet tapeuéh saboh bantai éh ngon geutanyoe. Dan bahkan kadang-kadang ngon cuman jeuet tameungon ét kidée kupi sagai, han jeuet taba u rumoh. Nyan na tadapati abu. Maka oleh karena demikian, padum-padum boh doa yang oleh Rasulullah neuajarkan kepada geutanyoe, barangkali ini bukan terjadi bak Rasulullah. Han mungkin oleh Rasul na sahabat-sahabat yang mengkhianati, sehingga oleh Rasul neumeudoa dengan jari su, tetangga-tetangga yang jahat. Hana mungkin oleh Rasulullah neumeudoa min zaujin tusyayyibuni qablal masyibi. Han mungkin oleh Rasul putéh ôk, artinya dipeuputéh ôk oleh istri-istrinya karena istrinya membangkang, hana. Karena seluruh sejarah-sejarah yang hadir, yang geutanyoe teupeue daripada gurée-gurée, hana istri daripada Rasulullah, Ummil Mukminin, yang membangkang Rasul, yang durhaka kepada Rasulullah, nauzubillahi min zalik. Maka, peuet boh doa nyoe yang menjadi toladan ataupun yang menjadi intisari kepada geutanyoe, yang menjadi bahan renungan bagi geutanyoe, yang jeuet keu pedoman dalam kehidupan geutanyoe sehari-hari.